Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pada engkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk peringati salah satu peristiwa yang sangat bersejarah dalam Islam. 25 nabi dan rasul nautusu Puang Allah Ta'ala, tapi engka ciddi nabi nautusu Puang Allah Ta'ala sebagai nabi pilihan untuk diberikan khususiyah. Jadi, sitongenna iyaro nabi dan rasul masing-masing memiliki keistimewaan. Tapi nabitta yalengngi khususiyah. Sitongenna iyaro sempajangnge, Pak, Bu, natarimai nabitta, ulama, sebagian ulama makkada oleh-oleh, hadiah. Nasaba magai, sitongenna sininna nabi yolona nabitta massempajang maneng. Nabi Isa massempajang, berarti engka mato sempajang yalengngi. Nabi Musa massempajang. Nabi Ibrahim massempajang. Makanya, Nabi Zakaria itu sholat. Maryam itu sholat. Makanya sholat di dalam mihrab. Jadi, iya ko to melo mabbicara sempajang, berarti tania ibadah baru. Tania nabitta mana bawang nakka sempajang. Mappammulai Nabi Adam engka memang nasempajang. Berarti itu sempajangnge pakkasiwiang metta memang tona. Jadi, nabi pertama. Nasaba memang je sitongenna, tongengngi nabitta adalah nabi pertama secara hakiki, tapi alena paccappureng secara lahiriah. Nasaba memang yoloi napancaji Puang Allah Ta'ala nurna nabitta. Yoloi napancaji. Nurna jolo, imonri mani ale mallahirenna nabitta napancaji. Iyanatu ampai sininna nabie massalawa maneng lokko nabitta. Magai? Nasaba memang itu yang pertama diciptakan oleh Allah. Aga salawa'na nabie wettunna depa najaji ale mallahirenna nabitta, itu sebenarnya adalah hanya membaca secara umum, membaca sallallahu ala Muhammad. Bukan membaca Allahumma salli ala Muhammad, tapi makkedami sallallahu ala Muhammad. Itu bentuk fi'il madi, bentuk lampau. Magi da bentuk lampau? Nasaba memang sebelum watakkale mallahirenna nabitta jaji, maka malaikat sudah bersalawat. Sehingga engka tu salawat yang fi'il mudhari, yang bentuk sekarang itu sebenarnya adalah Allahumma salli ala Muhammad. Saya lebih sering membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Magi lao pakeangngi Sayyidina, walaupun banyak yang perdebatkan, tapi ulama memang terbagi pendapatnya. Nasaba iyako makkada bawammi Muhammad, mega tu Muhammad, engka Muhammad Yusuf, engka Muhammad Akbar, dessa kada Muhammad niga tu. Iyo poko to makkadana Allahumma salli ala Sayyidina, manessani nabitta najello iyatu. Itulah sehingga banyak ulama tidak mau menyebut nama Nabi secara langsung tanpa memberikan salah satu penghargaan besar dengan menambah kalimat di depannya. Makkiro sitongenna. Jaji pada bami makkada ko Muhammad yanu mitu nolli, yo pokong kana Sayyidinana, manessa nabitta natujukan. Jadi itu sebenarnya salah satu alasan ulama. Sininna tamateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Rewa kapaewa makkada, iyaro sempajangnge pakkasiwiang maittana. Bahkan engka siddi kitta pura ubaca dan juga dijelaskan oleh gurutta, makkada iyaro sempajangnge limae ijamae makkokkoe, limae wettu. Sempajang loro, sempajang assara, sempajang mangaribi, issa sibawa subuh, sitongenna sempajang nabi maddiolo iyatu wettunna. Nasaba iyako melo iruntut okko sajarae narampe ko ri lalenna kitta'e makkada, sempajang subue Nabi Adam tu sitongenna pammula jamai, nasaba iya wettunna yaddempareng lokko lino pole ri suruga, kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan di waktu subuh itu diterima taubatnya, maka dia sujud di hadapan Allah dua kali. sebagai tanda kesyukuran. Iyanatu ampai makkeda tau panritata dua rakaat sempajang sunna subuh, sitongenna awalnya itu Nabiullah Adam alaihi salam yang telah melakukan. Iyanatu ampai Nabitta wettunna Isra Mi'raj, naik dari langit pertama siruntu'i Nabi Adam, okko toni magguru Nabitta. Jadi iyatu Nabitta yase'na profesor e nonroi. Nasaba magai Nabi Adam ahli tanaman dan alam, tu ampai Nabitta pole mani mammeraja, nakkeda iyatu karomai namo de nipakawing. Padahal itu ara'e biasa tuli napakawing maneng karomana ko mabbuai, mesti dikawinkan itu. Tapi setelah Isra Mi'raj Nabi mengatakan tidak, namo de nipakawing karena dia sudah belajar sama Nabi Adam. Belajar kepada Nabi Yusuf, ahli bendahara sekretaris negara. Itu kehebatan. Magguru ilmu perbintangan. Nabi Idris juga dia tempati belajar. Jadi iyatu Nabitta paddissengenna iya Nabi, Nabi Isa nonroi to ahli kedokteran. Apa iya Nabi Isa, Pak, namo tau mate napatuo to. Yopi di dottoro'ta napamate tau tuo. Ya, sesa ya, de to nakko maneng gitu. Jadi itu kehebatannya. Bahkan dia bisa mengobati penyakit. Makanya Nabi itu bisa mengetahui seluk-beluk tentang penyakit hanya karena Nabiullah Isa alaihissalam yang telah mengajarkan keberkahan ilmu. Makanya, de nipagguru Nabitta karena kekurangan, tapi Allah memberikan kelebihan sebagaimana yang telah diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Jaji massiddi memettu itu ko Nabitta. Ya, makanya Nabi itu ahli dalam retorika, ahli dalam peperangan, ahli dalam ilmu mantik. Itu sebenarnya tulis menulis, nasaba depa gaga wettuero, dan Nabi hebat. Karena memang Nabi ketemu dengan salah satu nabi yang ahli dalam tulis menulis. Jadi makko memettiro, engka to ciddi nabi, Nabi Musa. Iyana Nabi Musa, nabi kaminang manenna. Onro nennana Nabi Musa, namo Puang Allah Ta'ala naparotesto. Jadi, iya ku ibaca itu sejarah, dibaca dalam kitab sejarah, degaga nabi mappangewassi Puang Allah Ta'ala kecuali Nabi Musa. Naparotes Puang. Wettunna ipapusaka, naparotes. Napodangi Puang Allah Ta'ala, "Manengka mupapusaka? Nangkaro, de wita lalengnge massu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, engka iyaro Yahudi mangillau lao Korea, dengan menyebut namaku yang agung, nateppui asekku yang agung, yang sangat mulia, sehingga saya terima doanya." Tania selleng. Makkeda Nabi Musa, "Manengka tau de nassompa lokku iko mutarima doanna, nappa iya Nabi mumpapusa." Salah-salahnya itu. Itu mapparotes. Itu, manengka iyaro mutarima, na tania selleng. Bukan, dena sompako. Napaddoako manengka mutarima. Na iya nabimu manengka mupapusaka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Utarimai nasaba nateppui asekku na marahasiaku." Makanya engka tu to, "Allahumma anta rabbi, rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tapalak miro? Hah? Ismul Azam, Ismul Azam. Itu ada banyak, tapi salah satu itu yang paling pendek. Iya ku iya tu ibaca, makkeda gurutta tembus tu lettu langit ketujuh. Ilau dokko. Iya ko engka tau dalam keadaan mepet, labui kappala e to makappala, baca iya tu, insya Allah ada yang membantu. Walli napaturu Puang Allah Ta'ala. Itu. Tapi ko de tapalai, sabaraki. Itu Ismul Azam. Jadi nama-nama Allah yang agung, kami matotu. Dan banyak itu sebenarnya. Kemudian, iyaro Nabi Musa, iyanaro wettunna siruntu di langit keenam, kan Nabi Musa di langit keenam, tapi engkau pa yase'na Nabi Ibrahim yang ahli retorika itu, yang ahli filsafat, Nabi Ibrahim. Iyanaro Nabi Musa, wettunna pole na mammeraja Nabitta, dan Nabi Musa sebenarnya itu makere-kere, nasaba magai, nasemaji engka anak-anak monri je tappa naliwengnga. Kan makkeda malaikat Jibril, wettunna mabbere selleng, bere selleng, nabali bere sellenna, makkeda, "Nigero?" Kada, "Inilah Muhammad, orang yang dimuliakan oleh Allah, karena dengannya lah engkau semua akan diciptakan oleh Allah, kau telah diciptakan." Makkeda tine lala Nabi Musa, "Anak monri nangka naliwengnga, manengka menre la yase." Itu engkau mau pakkala ji. Makanya dia naik itu. Makanya di dalam kitab Al-Barasanji itu kan istilah "anta nurun fauqa nurin" yang banyak di Salafi itu dikritik bahwa ini adalah kemusyrikan karena nasengi sisambung itu ayat e, "Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur." Nasengi makkeda Allah itu adalah nur. Makanya nasengi Puang Allah Ta'ala yang nur di situ, kemudian dikaitkan dengan anta nurun fauqa nurin. Nasengi Puang Allah Ta'ala, nurnya Allah itu, nurnya Muhammad di atas nur Allah, padahal tidak. Yang dimaksud di situ anta nurun, engkau Muhammad nurnya, fauqa nurin, di atas nurnya malaikat Jibril. Nasaba de nulle Jibril liweng onronna Nabitta. Ka gangkami Sidratil Muntaha to. Langit ketujuh leppani, matterui Nabitta layase. Jadi iyatu tau panritae, termasuk gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, siba gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pernah menjelaskan itu. Sebenarnya engka to cara maneng gurutta Kali Sidenreng. Makkeda iyatu Nabitta natarima sempajangnge okkui alam istawa. Yawana arasa, yase'na Sidratil Muntaha. Jaji engka onrong okkoro itu Nabitta tarima. Tapi de naliweng lokko arasa. De nulle dapi Nabitta iyaro, yawana mi nonroi. Maka itulah sehingga Nabitta tarimai sempajangnge langsung ipatamo ko atinna. Ipallobo semmi mettui tamo ko atinna, jadi dia menerima sholat dengan hatinya. Yopo idi, yapala'mi jolo. Yang rotona kalesse-lesse ko to massempajang. Yopo Nabitta de memetto gaga naisseng, makkeda memetto la ya'rifu wa la na'rifu, makkeda Sayyidina Ali, iyana memang sempajang Nabitta de memetto na gaga natanrai. Yako meko mita Nabitta naseng mawia rupanna mapute pada tau masseleng narekko melo massempajang. De memetto na gaga najampang. Lo Nabi sholat. Nasaba sitembus memettoni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Yopo idi, namo tau barassing, lisa to makkeda lani ro barassing ni ketawa petania. To massempajang iya to. Tapi iyanaro sempajanna ta, iyanaro tania sempajang Nabi ya. Iya sempajanna Nabi de memetto gaga. Makanya appa tu ko tasawuf e, kayaseng as-sholati anil ghaflah, as-sholati anil yaqdah, as-sholati anil hudur, as-sholati anil ghaibah. Iya ko makkeda gapla de sisa gaga. Nappa mulai kata bere lettu mabbere sella de metto kan ingerra. Pokoknya saliweng maneng paringa Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Konero taro sandala, sandala baru aku naro kong kalarengi Muhammad Rasul. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ala wala mugi arona gonci motoro iya menaro ko dewa. Maka miro istilahnya gaflah. Makkeda apa siti Allahu Akbar naroko, tapi makkeda tau panrita, engka memetto tau gangka mettomi itu teppa'na. Makanya itu suruga kan matingka-tingka to. Engka tau sibawa Nabitta dengan para syuhada yang banyak hafalannya itu ada barisannya khusus. Kemudian yawane rongka to. Orang yang dermawan itu passumbangnge tau megai waramparana nassidakka engka tonrona itu. Kemudian engka tonrona itu tau makanjai sempajanna bawang. Makanya itu tingkatanna suruga de napada-pada. Jaji aja mota mapeddi ati makkeda, suruga kegai je ro ya onroi matu, istilahnya tapakanjaki bani badata. Engka lalo tau, Pak, itarima doanna dalam sejarah sufi itu, itarima doanna de nakkeda dessa kada suruga, makkedami dessa kada neraka nomoro siaga naro nonroi ka matu Puang Allah Ta'ala taro. Apa naissengi de sisa ga decenna. Jaji makkedai dessa kada neraka nomoro siaga naro ya onroi matu. Itu terriro millau do, eh Puang. Iya ko makkui salahku na neraka nomoro siaga na monroi taro. Iya miro bacicang nanu. Tapi karena kerendahan hatinya pada saat itu, Allah terima tobatnya. Ina tu nakkeda tau panrite, engka tu kalimat membuat rahmat dan kasih sayang Allah itu turun. Apa iya kene makkeda suruga nomoro siaga ro matu onroi, berarti tau takabboro na iyatu. Tau maborro na, apa makkeda wa suruga na onroi matu. Tapi makkeda dessa kada neraka nomoro siaga na onroi, artinya orang ini sangat merendahkan diri di hadapan Allah. Naisseng alena makkeda ina makunru aja iya. Sehingga Allah mengangkat derajatnya. Iyanatu ampai engka tau panrita berdoa kadangkala begitu menghinakan diri. Idi'mi Puang onronna pammasewe, idi'mi onronna barakka e, saya adalah hamba yang lemah, saya adalah hamba. Begitu. Engka to tu metto tu paddoangeng makkoro. Banyak yang menyusun doa-doa seperti itu. Anta waliyu. Bettuanna tasoba gare. Istilahnya imam juga itu bisa. Karena saya punya seorang ulama itu kalau dia berdoa selalu begitu. Iyana atammu kaminang malemma, iyana atammu kaminang pattakkalupang, sininna pakkasiwekku deje gaga sukku, idi minonroi ko sukku. Itu yang paling bagus itu. Melemahkan diri di hadapan Allah, merendahkan diri. Iyanatu nakkeda, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengi alena, iya missengi puanna. Bettuanna ko nangga iya alena malemma, berarti Allah yang Maha Kuasa. Itu salah satu cara berdoa. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, iyonna sempajangnge, tapi ka iyaro sempajangnge, Pak, Bu, pakkakasa'ni metto, alatni metto. Sininna nabie ko meloi sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala, sempajang, kecuali Nabi Musa. Makanya Nabi Musa itu, wa huwa qaim, apa sana? Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa itu mabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Pekko batena mabbicara, wallahu alam. Degaga missengngi, makkeda saddanna ga Puang ero nangkalinga maka, wallahu alam. Tidak ada yang membahas ulama itu. Sampai hari ini saya selalu mencari bagaimana Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah tanpa melalui malaikat, wallahu alam. Iya toro keistimewaanna. Jadi, iya mana tu nabbicara langsung Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, mammeraja mani. Makanya itu at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kan itu bere sellenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian ibali, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu sebenarnya. Makanya itu ko tahiyyae usahakan kita pisai, aja tapasisambung ero. At-tahiyyatul mubarakatuh, salawatu, salam, salam, salam. Aja tapasisambungi. Mestinya itu ada sakta. Nasaba itu dialognya Nabi dengan Allah. Tapi rewa ka jolo cede. Engka nengka gurutta Kali Sidenreng naitanai. Makkada, "Puang, de wassempajang apa de wissengngi bacana?" Makkedai gurutta Kali Sidenreng, "Bacaga de muissengngi?" Nasa bacana sempajangnge nasawa. Makunru tongakko tu ko baca sempajang de muissengngi. Apa iya tu bacana sempajangnge waji'e limami. Limami baca waji tu ko sempajangnge. Nomoro siddi Allahu Akbar. Nomoro dua Fatihah. Nomoro tellu salawa. Nomoro eppa syahada. Nomoro lima bere selleng. Iyamitu waji. Iya muapalani iyatu lima assempajanno. Apa muapalani bacana. Engka ga tau de napalai? Allahu Akbar, tau kunru tongakko de nisseng bacai. Yang kedua Fatihah maladde pa. Rata-rata iya Fatihah we pammulangi pagguruangengngi nanae. Padahal sitongenna iya ko bunga meloi pabbicara nanae, iya tu jolo la ilaha illallah. Iya tu jolo tapagguruangngi atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usahakan ije na kalimat pammulanna nanae ko mabbicara tappa la ilaha illallah napau jolo. Iya bamoro jolo. Iya ko tadondo iya ana'ta na mammula nami mabbicara kadaki la ilaha illallah, la ilaha illallah, sekaligus kita berzikir magai. Engka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau pammulang adanna napoadai la ilaha illallah, paccappureng kalima'na la ilaha illallah, namo siratu tau tuo, de' toni akkutanang amala'na, langsung ipatama suruga. Itu barakka. Iyo puidi, mama, papa, iyaniro. Pikkolo mabbarakka itu. Itu jadi coba kere. Jadi lihat memang toi. Ya, makanya dari dulu itu dulu diajarkan. Makanya sitongenna, jaji iyatu sempajangnge, Pak, de' nagaga baca cau gampang itu lima itu, kan lima itu. Allahu Akbar takbiratul ihram. Seluruh gerakan itu Allahu Akbar, kecuali engka ciddi sami Allahu liman hamidah. Itu pun berubah gara-gara Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian yang kedua, Fatihah, wajib. Kemudian yang ketiga, salawat. Kemudian syahadat. Kemudian bere selleng. Kaya itu tahiyya yang itu wajib dua, salawat mi siba syahadat. Engka mi yaseng salawat Ibrahimiyah, iyanatu pake kama sallaita. Padahal namo makkeda bami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," assatoni. Bere sellengnge to, "Assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang parellu jama. Sempajang seperti ini, kalau sholat jenazah itu ditambah wabarakatuh. Kalau di Muhammadiyah itu berbeda. Assalamualaikum warahmatullah jolo, nappa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nappa assalamualaikum warahmatullah ke kiri. Jadi ciddi natari wabarakatuh, ciddi gangka bami warahmatullah. Kalau di Muhammadiyah itu. Kalau kita di NU itu karena berdasarkan hadis Nabi, kita pakai juga mengatakan bahwa nanti sholat jenazah baru ditambahi wabarakatuh. Selain sholat jenazah hanya assalamualaikum warahmatullah. Gangka miyat. Jadi, iyami ko sempajang to mate nitambai wabarakatuh. Tapi kadangkala ini paterru maneng to, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu tidak masalah, cuma yang lebih utama adalah tidak menggunakan wabarakatuh. Kalau kita di Nahdliyin, karena itu berdasarkan kajian para ulama kita. Nasaba iyatu perjalananna sitongenna idi tau panritata, termasuk gurutta Sa'ada almarhum almaghfurlah, para ulama-ulama kita yang belajar sama Gurutta Kiai As-Sati itu sebenarnya itu rentetannya tembus ke Nabi. Jadi, iyatu ampai mega tu tau makkokkoe nasappara laleng makkeda, "Jangan belajar kepada ulama, kembali kepada Rasulullah." Tapi, iya ko paui haddesa, napau mati tau panritana, naseng disahihkan oleh Syekh Albani. Maji nengka mupau mopa tau panrita, namusuro mi rewe lokko Nabitta, langsung bana lokko Nabitta, aja nupakeangngi Syekh Albani, kenro mi magguru. Kade gaga. Makanya itu keliru. Banyak sekali, saya akhir-akhir ini membeli banyak buku-buku tentang masalah ini, Salafi Wahabi itu luar biasa, Pak. Kebohongan-kebohongannya banyak sekali. Makanya hati-hati ki. Ya mau kanjak naik di Sengkang karena masih ada As'adiyah yang membendung. Aja na tamelo kajili-jili. Sappa-sappa alira baru tu lo kacenga-cenga, nengka tu gurutta mappulo taunni mappagguru, siaga eganna tau panrita mancaji walli napagguru gurutta, maga mana de nulle maccoriang. Itu kuncinya. Iya ko engka makkeda engka ji alira bahaja bawanna gurutta mi As'ada waccori. Selesai. Engka tu tuntunanna. Makanya sebenarnya di As'adiyah itu memang harus berusaha untuk mengambil satu kitab, buat silsilah, kemudian yang kedua amaliyah. Bikin amaliyah itu khusus. Jadi, mappamulai wirid sesudah salat, amalia-amalianya mesti ditulis itu. Magai, lama kelamaan anakta matu teddeng, leppa okko. Ketika dia tidak punya kitab khusus. Kenapa ada manakib? Manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Manakibnya para ulama-ulama itu magai, supaya kita tahu bahwa ini amalia-amaliahnya. Mesti juga memang gurutta itu disimpan manakibnya. Istilahnya, sikir-sikirnya itu mesti engka mengambil satu langkah itu. Utamanya yang kuliah di As'adiyah, di penelitiannya mestinya mengambil itu. Aja na mabela jolo matteliti, cukup ini amaliyahnya gurutta perlu dianukan. Supaya napahangi pe masyarakat. Pa engka metto tau purana mabbere selleng lupa na massu. Kami metto, Pak, iya sandala'na mangolo saliweng memenni. Nengka je tau mitau ladde monro masigi. Tuli monro mi saliweng celleng, de na mettama. Itu engka kata kata makkoro, mau sempajang sunna de to na mejam. Iya bana ro waji. Tapi ya tidak masalah. To sukkuru na koloni masigi. Daripada tuli monro bolana magganggu, de to na lo masigi. Nah, ini jadi masalah. Makanya sukkuruki masigitta, apalagi dibangun lagi di lantai dua. Mudah-mudahan itu bisa dirampungkan oleh panitia. Tapi insya Allah engka tu dalle. Banyak tawakal dan banyak berdoa. Puang Allah Ta'ala matotu paccenni dalle. Dena loki gatu, Pak. Insya Allah keberkahan. Aja tapaturan. Kanya memang ko masigi mesti selalu dibangun. Tabangungi matteru, selama masih ada yang bisa dibangun, tabangun. Aja taponro iyaro saldona masigi, lebih baik berutang. Pakkinreng. Cuma saya selalu ingatkan, iya kanja'na ko nuta nasaba engka anak yatim, ada yang berhak menerima zakat. Jadi, iya redi ko mabbereki na sakka, mesti memang sebenarnya ditulis zakat. Kemudian, saya kemarin sampaikan di masjid di sebelah, makkeda iya memang toje tu sitongenna saldo na masigi ko meloki amang betul itu ada tiga, saldo zakat, saldo pembangunan, dan saldo pembinaan umat. Itu baru sehat betul. Jadi, iya ko engka tau mabbere sakka, mesti bunyi zakat. Jadi, iya koki saldo, makkeda saldo zakat masjid kita sekian juta, saldo pembangunan sekian. Apa iyaro sakka sitongenna deno dipake mabbangun untuk masjid. Mesti hanya diberikan kepada para mujahid itu. Kemudian para anak yatim itu bisa berhak menerima. Itu kanja'na, dipisahkan memang. Kemudian pembinaan umat, iyanaro yalengi imam dan pegawai syara dan juga diberikan kepada penceramah. Pa idi ustaz e, mesa tokki jele peppe matu. Pak, maega metto kennaki. Maega, Pak. Anak yatim na massumba, ta 2.000 rupiah napatamu ko cilengengnge, melo mite masigi na makanja, melo mite masigi na jaji. Sennang ko ustaz e maccaramai, pareang pallokangngi, nappa nallia basso ustaz e manci masalah. To, nalliangngi oto ustaz e kan di pangaliwerrana anak yatim. 2.000 rupiah demi melihat masjid bagus. Tapi pareang pallokangngi ustaz e, kemudian dia belikan mobil. Makanan pokok dijadikan sebagai hanya tambahan. Iyanatu ampai mega gurutta dari masjid itu dia larikan ke pondok. Jadi, iya nengka mpello pole masigi, napatamakko mi pondokna, de nalai untuk keluarga. Itu di Jawa banyak begitu. Tapi mega to ustaz wita nappai talipongi makkutana memang yang pello. Ya, wallahu alam, de bisa ngero tu. Ini juga jadi masalah. Jadi, saya tidak kritisi itu karena mungkin dia punya anak yatim atau apa, wallahu alam. Jadi, tapi itu harus kita memang hati-hati. Jadi, sekarang lebih banyak, maka toi ga makkokko apae, preman berjubah. Iya. tukang fitnah berjubah. Yasengnge tukang fitnah berjubah, massaruba tapi lebih banyak memfitnah orang. Itu juga bahaya. Hati-hati ki. Banyak di Facebook itu, di media sosial. Hati-hati ki maccarama. Ini yang harus kita antisipasi. Kanyona alena tau malebbita, Bapak anggota DPRD, aga napodangi, hati-hati dengan Facebook. Hati-hati. Apalagi di bulan Rajab itu, wah, makalada. Siapa yang berpuasa 1 Rajab sama berpuasa 100 tahun. Siapa yang berpuasa 2 Rajab sama dengan berpuasa 300 tahun. Jadi, limangesso mi mappuasa 500 tahun. Siapa yang menyampaikan informasi ini kepada sahabat yang lain, maka pahalanya 50 tahun puasa. Itu jadi, ini juga hati-hati. Baru dia mengutip bahwa dari hadis Nabi, padahal tidak. Hadis Nabi itu hanya menganjurkan kita berpuasa di bulan Rajab. Apa? Biasa Nabitta berpuasa sama sekali tidak berbuka. Istilahnya siuleng penuh. Selama Rajab dia berpuasa. Dan suatu waktu Nabi hampir tidak berpuasa, tidak pernah berpuasa di satu bulan itu. Jadi ko engka gaga biasa najama Nabitta, biasa nasalai, berarti itu sunnah. Yopu ko nakene najamai matteru-teru, berarti dia wajib. Tapi karena Nabi berpuasa, kemudian di suatu tahun berikutnya Nabi tidak, berarti itu tanda makkeda sunnah. Tapi siapa yang berpuasa di bulan Rajab, maka dia mendapatkan pahala yang lebih besar. Magai? Nasaba bulan haram itu lebih utama. Maknana aga? Di bulan haram, kalau kita melakukan dosa, itu pun dosanya besar. Dosanya besar. Tapi kalau kita melakukan kebaikan, maka juga pahalanya besar. Itu sisala. Makanya usahakan lali aja tamega dosa tapigau. Aga kaidana ye, engka tellu koe. Dan ini jarang orang kaji sebenarnya. Makkeda Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iya uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahrus Sya'ban syahri," kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Iya tellu. Syahrullah, iya Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Jaji aga ipigau ko ulenna Puang Allah Ta'ala? Perbanyak istighfar. Nasaba magai ulenna Puang Allah Ta'ala digunakan untuk ampunan. Jadi, manfaatkangi. Iyanatu ampai sitongenna ko uleng Rajab yang harus kita banyak baca istighfar. Terutama Sayyidul Istighfar tabaca, iyanaro tabaca tapegai, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Matti di bawah mani. Tapala iyaro. Itu yang paling bagus kita baca. Atau ko makkadaki malampe ladde, Pak Ustaz. Sitongenna kanja'na ibaca iye, apa iya ku ibacai ko essoi, na to mate iya tu essoi ijamin ahli surga. Iya ku ibacai ko wenni, na to mate tu wenni, maka dia dijamin ahli surga. Jadi sitongenna tu kanja'na ji, namo cicemmi baca ko essoi, ciceng ko wenni, ibaca matteru to. Iya malka matteru kan jaminan. Jaminan surga itu. Makanya itu ampai maderri ka makkeda tau kunru tongeng tu, Pak, ko de natama suruga. Na maka ladde ega laleng. Engka lalo, Pak, bola iya kibua ko suruga maka gampang. 5 mi menne na jaji. Megi makkibua bola ko suruga 5 mi menne. Hotele. Ka hotele ko macawe. Siaga ukuranna? De na maloppo iye. Iya ukuranna ro ko suruga 60 kamar persegi. Aga ibaca? Qul huwallahu wekka 10 ko ele. Jaji ni bolata ko suruga. Tapi de tatama ko de tassempajang. Yakkibua bawang. Itu aja tu sia takkada engkana bolaku de. Iya de mutama ko de massempajang tu. Makanya sholat itu kan sebenarnya pembuka. Walaupun engka tau tama suruga tanpa sholatnya. Nasaba engka ko haddesa itu, makkeda Nabitta nigi-nigi bacai, poadai, de nabaca, nini poadai, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nayakini iyatu napauwe naiya napangolo ku Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta tau isa surugai. Makkeda Muaz, namo de nasempajang, makkeda Nabitta namo de. Jaji engka natabana de nasempajang. Ini hadis, bisa kita buka di Google itu, hadis Bukhari itu. Kalau di Muslim saya tidak dapat, hanya di Bukhari ada. Dan itu banyak periwayat hadis yang meriwayatkan. Kurang lebih 80 kitab itu membahas dalam kitab tauhid. Makkeda yang penting massahada i tauwe, nayakini itu netu napangolo, isa surugai. Demi nakkeda Nabitta langsung tama, makkedami dijamin akan masuk surga. Tapi engka hadisna Nabitta, siddi wettu de muassempajang subuh, aruwako pulona taung ipacuru ko pi neraka. Idi meni rekeng. Nah, gettana to. Eka makkoniro. Nanappi sempajang subuh baciceng. Apalagi ko 60-na, naikali ko sori monri to. Kan okki naraka ipacuru, berarti siaga kelipatanna. Sisa